Samuel nihna a lian 7. David tawh Pasian thuciamna. Tu-in kumpipa ama inn sungah tengin Topa in ama kimah a galte khempeuh panin tawlngakna a piak khit ciangin kumpipa in kamsang Nathan kiangah, tu-in thei in, keimah tamtak inn hoih sungah ka om a, ahi hangin Pasian thuciamna singkuang puanbuk sungah om lai hi, a ci hi. Tua ciangin Nathan in kumpipa kiangah, pai in, na lungsim a om khempeuh hih in, bang hang hiam cihleh Topa in hong ompih hi, a ci hi. Ahi hangin tua zan mahin Nathan kiangah Topa thu hong tung a, pai inla ka nasempa David kiangah gen in, Topa in hih bangin ci hi, ten nading biakinn khat hong lamsak ding na hi hiam? Israel mite Egypt panin ka paikhiatpih toh ni a kipan tuni dongin biakinn sungah ka om nai kei a, puanbuk sungah omin ka pai kawikawi hi. Israel mite khempeuh tawh ka painasa mun khempeuh ah ka mi Israelte a cing dingin ka piak thukhente khat peuhpeuh tungah, bang hangin tamtak biakinn hoih hong lamsak lo na hi hiam? Ci-in kam khat beek gen ngei ka hi hiam? A ci hi. Tua ahih ciangin tu-in ka nasempa David kiangah hih bangin na gen ding hi. Vanglian Topa in hih bangin ci hi. Ka mi Israelte tungah ulian dingin lonona mun tuute na zuihna panin nang kong la hi. Na paina peuhpeuh ah nang tawh kong om a, na galte khempeuh ka hong zosak hi. Leitung miliante min khat mah bangin nang adingin min lian khat kong bawlsak ding hi. Keimah in ka mi Israelte adingin mun khat ka seh ding a, amau munah amaute tengin a kinawngkaisak nawn loh nadingin amaute ka phut ding hi. Nidanga bangin mingongtatte in ka mi Israelte tungah thukhente ka koih khit zawh amaute gimsak nawn lo ding hi. Na galte khempeuh panin nang tungah tawlngakna kong pia ding hi. Tua tham loin Topa in nang adingin suan le khak hong bawlsak ding nang tungah Topa in gen hi. Na pu na pate kiang na zuat ni ciangin nangma sung panin hong suakkhia ding na tapa nangma nungah ka khangsak ding a, keimah in ama kumpi gam ka kipsak ding hi. Amah in keima min dingin biakinn khat lam ding a, keimah in amah kumpi gam tokhom a tawntungin ka kipsak ding hi. Kei pen ama pa ka hi ding a, amah pen keima tapa hi ding hi. Amah in mawhna a bawl ciangin keimah in mite ciangduai tawh amah ka thuhilh ding hi. Ahi hangin nangma ma-a ka hepkhiat Saul tung panin ka lakkhiat bangin ama tung panin ka itna kip ka lakhia kei ding hi. Na suan le khakte le na kumpi gam keima mai-ah a kip tawntungin kibawl ding a, na kumpi tokhom kip tawntung ding hi, ci-in gen in, a ci hi. Hih thute khempeuh tawh kizui le hih mangmuhna khempeuh tawh a kizui-in Nathan in David kiangah a gen hi. Tua ciangin kumpi David sungtumin Topa mai-ah tu a, Topa Pasian aw, tu ciang dong hih bangin kei nong kep nadingin kei kua hi a, ka innkuan bang ahi hiam? Hih pen nangma mitah thu neuno khat hi lai hi. Topa Pasian aw, a hong tung ding sauveipi sung na nasempa suan le khakte thu ding na gen khin a, mailam khangte zong kei nong lak khin hi. Aw Topa Pasian, David in nang tungah bang gen thuah nawn ding ahi hiam? Bang hang hiam cihleh nangmah in na nasempa na thei hi. Aw Topa Pasian, nangma thuciamna bang le na lungsim tawh kizui-in na nasempa na theihsak nadingin hih thu lian khempeuh na piangsak hi. Tua ahih ciangin nang na lian takpi hi. Topa Pasian aw, ka bil un ka zakna uh tawh kizui-in nang tawh a kibang kuamah om lo a, nang sim loh pasian dang om lo hi. Ama mite mai-ah minam khat le a pasiante hawlkhiatna tawh ama adingin min bawlin, amaute adingin a lian a lauhuai nate hihsakin, ama mi dingin a honkhia dingin Pasian a paina na mi Israelte leitung minam dang kua tawh kibang ahi hiam? Nangmah in nangma mi ahi tawntung dingin na mi Israelte nangma adingin na kipsak hi. Topa aw, nangmah amaute Pasian na suak hi. Topa Pasian aw, tu-in na nasempa le ama suan le khakte tawh kizomin na gensa thu a tawntung dingin kipsak inla, nangma gensa bangin hih in. Tua hileh vanglian Topa pen Israel-te tungah Pasian hi, ci-in nangma min kiliansak tawntung ding a, nangma mai-ah na nasempa David suan le khakte kumpi in kikipsak ding hi. Bang hang hiam cihleh Israel-te Pasian, vanglian Topa nangmah in nangma suan le khak kumpi in kong bawlsak ding hi, ci-in na nasempa tungah pulakna na bawl khin hi. Tua ahih ciangin na nasempa in nang tungah hih thungetna hong ngen ngam hi. Tu-in Topa Pasian aw, nang Pasian na hi a, na thute manin na nasempa tungah hihna hoih na ciam khin hi. Tua ahih ciangin tu-in nangma mai-ah a om tawntung theih nadingin na nasempa suan le khakte thupha piak ding hong lungkim in. Bang hang hiam cihleh Topa Pasian aw, nangmah in na gen khin a, nangma thupha tawh na nasempa suan le khakte thupha kipia tawntung ding hi, a ci hi.